Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, jumpa lagi di channel saya di Abeng Faforit Channel. Oke, seperti biasa masih di edisi yang nyari burung ya, nyari burung ruak. Seperti tadi sini, ini udah kita pasang zigzag. Kenapa kita pasang zigzag? Karena panjang ya. Kalau kita pasang formasi seperti itu kecil. Aja nanti kita pasang zigzag. Di sini juga adalah salah satu formasi yang didapati oleh lawan ya, oleh musuh, takut sama formasi zigzag. Oke, nggak usah lama-lama yang sebelum yang baru gabung dengan channel saya, jangan lupa subscribe dan tekan tombol lonceng. Dan sebelum nonton video saya, baiknya tengok jam dulu, jam berapa. Kalau emang sudah jam sholatlah dulu. Jangan sholat yang utama, video hanya hiburan aja. Habis sholat baru lanjutkan nonton video. Langsung aja hidupkan ininya ya, untuk menarik perhatian musuh kita. Ruak. Langsung aja, let's go. Mati teman-teman, perlu supply dulu. Straaek guys ya, satu kita buat pancingan aja, kita jauh dia. Oke, kita ambil aja buat pancingan.